Mimih. Wah, nih. Kami sing anak aku. Apa? Wah, sedam nih. Apa sok kunyung? Mas, Mas. Siapa yang kunci? Apa kunci? Saya mesti nang apa, loh? Atur, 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 atur. Apa? Apa atur yang kunci apa? Marah nak orang, no. Penyuane, oh, beli botak, kami rauh beli di Cina. Oh. Ini ada buyung ae mawadah kok, kita baca. Oh, siap, buyung ae. Apa, apa? Ngéngkén buyung ae. Apa? Ae buyung ada apa? Iya, pasti, pasti ci PNS, oh. Apa pada gitu? PNS. PNS. Pegawai negeri sipil. Ci pasti megaé dinas kebersihan, no? Di dinas kebersihan, no? Maksud nasi bersih. Wah, tapi bukan kebersihan. Bawa mengganti ada anu tadi. Prabu Galang. Prabu Galang. Sing Prabu Galang, Prabuné Galang. Mugile bayar. Wéh, wéh, tabib, tabib terkenal, tabib terkenal. Jangan wéh diajak bercanda-canda. Nah, né mangkin titiang sampun nyangrok, ngiring mangkin ke puri. Ke puri. Puri. Oh, ke puri. Nggih. Jadi ke sareng Gusti Patih. Oh, enak. Nggih, nggih, nggih. Kirang tabib. Hei. Hei, Pak Patih. Ha, ha. Nih, Oma. Nih, Oma. Aku petang tuh. Nih, Oma. Apa kabar? Hei, apa kabar? Oh, apa kabar? Apa kabar? Baik, baik. Mula kéné jelema di Cina enep-enep kéné. Ya, Gung. Nang takon nang malu penyakit liu pilek lan né kabéh né barak cunguk né. Mirip né sisan-sisan Wuhan né. Iya, iya. Baik, baik. Nah, baik, baik. Astungkara seger. Sehat. Sehat. Kencing lancar. Makejang lancar. Celik apa celot? Kablok apa kok? Sing ada cerot. Apa tabib lan jani. Ida Anak Agung bakal menang. Kecil, kecil, kecil. Apaan kecil? Nak mik, nak ni, tak mik terkenal. Oh, bercakar gitu. Nah. Number one of the world. Tabib, ingetang awak di puri. Kéngkén basa basita, anggah ungguhing basa, da cauh-cauh matur niki Ida Anak Agung. Wéh, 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 uling Cina, ni uling Cina. Sing bener, da biasa da di Cina, apa nu mai? Né puri, Ida Anak Agung bakal medal. Tegang itu nih. Dak nguaké. Oh. Tamu duwene aja. Aduh. Pikli, pikli, pikli. Kekantenan Cokor Dewa daweg ring Cina sapunika. Tuah benar pesan. Baik. Baik, baik. Sampun napi. Dane jero tabib pastika nenten uning, nenten pantes sampun anggah nuwun. Tiang. Itu masih paman aja. Dene jero tabib ane lakar ngaturang ayah. Inggih, inggih. Masih paman aja. Tamiun Ida Yari gumanti, kekanten Ida Yari, daweg ring Cina, Dwagung. Sayuwakti. Ayo, Cici. Iya, Nak. Jangan khawatir, jangan khawatir. Ah. Nah, untuk memperlancar pengobatan, ada satu ritual. Ritual. Oh, ritual. Ah. Sebelum obat kue harus membelikan ania. Membelikan ania. Ah, ini, ayo. Nah, ini uli Cina nih. Oh, uli Cina. Ah, uli Cina. Ini mana piring lo? Piring. Piring. Piring lo. Piring. Ini, Man, ini, ini. Ah, ini, Man, ini. Nah. Ini, Man, ini, Man, mangkok. Oh. Man, mangkok, ini, nah. Ah. Mangkok, tahu, negara, Man. Man, ada. Ini, Man, jenggot. Oh, jenggot. Ah, jenggot. Nah, jenggot. Dok, ania. Oh, ania. Ania. Oh. Banyak anu ngelong umum nih. Oh, ania. Ini apa itu? Anu, pis polong. Pis polong. Oh. Nyanan tuh, noleh lah. Ah. Nyani uwi kal ngejek itu doang. Nol, anu. Nah. Ah. Nah. Ah. Ya, mau napi, ini mau penting. Kaya, napi pikobet? Jero Patih. Indik pikobet gelah sing ada lén. Masué gelah kirapi, harus kelas kelawan. Ayah yang boleh ngomong. Ah! Ulah, mo. Ulah, mo. Ulah-ulah kéngkén. Ulah, mo. Mau nembok uli di, uli di umum, uli di pejujuk. Ah, ada kelainan. Tapi harus bijak dengan aura-aura. Harus, tunggu, dia ngomong. Apa suka? Ah, pegang. Anu. Ah. Bang, ya, atas takus. Yén uling menék munggah gelah. Takus. Tanya mawah. Tanya mawah anak naik pangkat. Naik pangkat. Ah, letkol. Ngerti nggak? Ngerti. Tapi ngapa minyak nyoba nih? Minyak nyoba nih. Minyak nyoba dengan obat herbal. Dengan obat herbal. Tamba herbal. Tamba herbal. Apa adanya? Sangkong. Sangkong, obat Cina. Apa, Cina, Cina. Cina nih. Jadi, tapi, tapi lama prosesnya. Beliau, tapi gelah presiden bakal ketemu. Tapi lama prosesnya. Suwe pun penampilan. Lama kalau ingin punya anak. Kayaknya lagi kandung. Sini, Kang. Nah. Ih. Kéngkén to. Normal. Tapi belum suntikan hormon. Belum suntik hormon. Yén dot bakal ngaturang suntikan tamba di gedong. Ah, di gedong, mangu. Nyo. Nyo. Ah, di gedong. Ah, ah, ah. Ini anak yang anak lek nih. Né malu apa nih muntuk gedé men jalanan. Ini omat kucing. Omat kucing. Ah. Nah, ini omat malaria. Men kéngkén, ida anaké baku bakal ngerayu nu muntuk gedé. Ah, ah, intok, intok. Titiang nénten kumaker, Tuan. Oh, ya. Jero Tabib. Yén gelah jamian kelawan nian. Dramané sing ada lén mula tuah. Ajak gelah. Gelah prasida duaning. Nami kan ia punya anak. Ina punya anak, kan? Ajak gelah. Kalau ina punya anak, wih, juga melayani. Melayani nyata pembuatan anak. Kéngkén carané? Ah, nyata pembuatan anak, kalau gagal bisa diulang berkali-kali. Wih, lamban benene matur. Kéngkén lakar apa adané, pikiné pang prasida lakar gelah lawan putra. Apa bilang kéné lautan aturan. Ini saja. Nyunyul saja Wi mengatakan. Kalau dari Feng Shui, dari Feng Shui ada sesuatu yang menutup sehingga tidak memiliki keturunan. Apa mirip ané ngranang? Nah, itu berhubungan dengan dunia gaib itu. Men-men apa usahanya lautan aturan. Alus ini, alus anu. Iya. Alus mohon kepada leluhur. Paman no. Itu masih paman. Tadi suba kapikayun panulah. Yén dangé jero tabib, kayun gelah sing lakar prasida menang gelah. Betul, liwatnya, anu. Jero tabib, paman. Ya. Sawiréh pejalan dina joh. Jadi ketemu. Patut dia nunas pica apa malu pasti kalau salah pedang daya. Ini kami paman. Urusan jero tabib berani. Tahu tak? Jur Sang Hyang Pramukali. Kayun beli jagi nangun, tapa yoga semadi, punika ring Giri Batur. Sapunapi beli, dadosné kayun beliné sané mangkin, pacang nangun tapa yoga semadi rika ring Gunung Batur, sapunika. Sapunika kayun. Yén dados pinunas titiang, sampunang ja beli lunga. Sapasira iring titiang rika ring Puri Balingkang. Mungkin wastu nénten ja masué bumi. Wénten pasuécan Ida Sang Hyang Pramukali. Nanging sapanilar beli pasti wénten paman, paman agung kawan paman anom. Wénten taler panjak-panjak Ida Sang Hyang. Beli masemaya nénten ja sué, pasti kayadi matulak wali malih. Inggih, inggih, Bapak. Sandang-sandang mapikayun Cokor Déwa. Semalih yén duluk tiang kadi pangenyuh tabib duéné, menawi ta yén arangan Cokor Déwa nénten wénten sané ngutuang pikobet menawi sangkan niskala di patut kayunin. Inggih Ratu Beli Agung. Yén yukti kadi asapunika, durusang sampun beli mamargi nangun yoga tapa brata semadi. Dumugi suéca Ida Sang Hyang Pramukali kalih leluhur sami. Prasida napi pangaptin beli, prasida titiang ngutuang putra. Kéwanten banget pilungsa titiang. Sampunang pisan beli sué ninggal puri ninggal titiang. Risampun napi pangaptin beli prasida. Durusang matulak wali dali gelis. Sujatiné beli taler nénten prasida sué kesah kalawan beli. Sapunika ngiring dumun nunas ica ring majang, mugi wastu labda karya pangaptin. Durusang, durusang, ngraja duarnana dumun nunas ica ring majang. Yang ngiring mrika tu. Putra, nah, mapan di gunung apa adané di Batur, nah, nah. Batur di mana sampan yadnya, Dumalung. Ini ada so, itu di gedong, suba penjualan naik pejati. Apa nah? Ya, tunduk kamu. Oh, nah, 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 nah. Tiba pejati apa kamu? Oh, ya. Nah. Apa ja patut sregep pamisanin paman, polah palih Ida Beli Agung bakal. Urusan bangun.